Саха сирин информационнай биэрии күнү түмүктүүр таһаарытын көрөҕүт. Студияға Алексей Степанов үлэлиибин, маҥнай сүрүн сонунтан кылгастык. Ил Дархан Айсен Николаев Россия Федерациятын үп министрин Антон Силуановы кытта көрүстэ. Ленскэй оройуонугар элбэх сүҥүү кэннэ уу таһыма үрдүүр кутталлаах. Дьокуускайга Боотур этэрээт байыастарын төрдөн биирис бөлөҕүн анал байыаннай дьайыы сиригэр атаардылар. Николай Гоголев аатына кырдьаҕастар итиэннэ аҕам саастаахтар доруобуйаларын туругун чөлүгэр түһэрэр салаа Бүлүү куоратыгар үлэтин саҕалаата. Республика лааҕырдарыгар сайыҥҥы сынньалаҥ кэмэ салҕанар. Тааттаҕа информатика лааҕырыгар оҕолор сайт оҥорорго үөрэнэллэр, бэйэлэрэ оонньуу толкуйдууллар. Москваҕа Ил Дархан Айсен Николаев Россия Федерациятын үп министрин Антон Силуановы кытта көрүстэ. Өрүттэр регион социально-экономическай сайдыытын бюджет кээмэйин сиһилии кэпсэттилэр. Маны тэҥэ социальнай инфраструктура объектарын тэрийии боппуруостарыгар туспа болҕомто уурулунна. Оттук энергетическэй ресурсалары тохтоло суох тиэрдиини хааччыйарга судаарыстыбаннай өйөбүл дьаһалларын дьүүллэстилэр. Түмүккэ Российскай Федерация Президенин сорудахтарын толорууга тиһиктээх үлэни салгыыр туһунан сөбүлэстилэр. Республика бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлэ Кирилл Бычков Саха сирин соҕуруу оройуоннарыгар уматыгынан хааччыйыы боппуруоһун быһаарарга сорудахтаата. Билигин уматык сыаналарын уонна саппаастарын кэтээн көрүү үлэтэ күннэтэ барар. Күн бүгүн тимир суолунан республика тус сыалыгар анаан 700-тэн тахса вагон систиэрнэ айаҥҥа турар. Санатан эттэххэ, Российскай Федерация бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Александр Намак сорудаҕынан Саха сиригэр эбии хааччыйыы кээмэйэ быһаарыллан, саҥа график бигэргэтиллэн, ону тэҥэ уматыгы быһаччы аҕалыы туһунан дуогабардар ситиһиллэн турар. Нам улууһугар тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттигэр уматык тиийдэ. Ол курдук Туймаада ньиэп уонна Саханефтегазбыт сапараапкаларыгар итинэн, иһитинэн уматык түҥэттилэр. Уматык кээмэйэ нэһилиэктэринэн арааран үллэрилиннэ. Оттугу үллэрии тыа хаһаайыстыбатын салалтатын бэриллибит бэрээдэгинэн ыыттылар. Оттооһуҥҥа улуус быйылгы сылга 29 тыһыынча туоннаны былаанныыр. Сиилэскэ 800, сенажка 500. Нам улууһугар 25 туонна уматык саппаас баар буолан чааһынай уонна тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар ыллылар. Бу күннэргэ отчуттар ылбыт эбит буоллахтарына, аны оҥорон таһаарааччылар килиэп, үүт-ас оҥорооччулар уонна атын хаһаайыстыбалар оттук кэлэрин күүтэллэр. Бүгүн Нам улууһугар 25 тоннаныбыттан таарынай отчуттарга диэн уматыгы түҥэтэбит. Тыа хаһаайыстыбатын управлениета бу күннэргиттэн Нам улууһугар 25 тонна тарҕаныахтаах. Онуттан бу 19 нэһилиэгинэн барытынан ЛПХ-нан, хаһаайыстыбаларынан бүгүн барыта түҥэтиллэн бүгүн бу күннэргэ Саханефтегаз сбытка уонна Туймаада нефть заправкатыгар куттуохтара. Ото биһи бу хатырык нэһилиэктэн кэллибит. Отка бэлэмнэнээри бу балтараа тонна һэлээккэ ылыахтаахпыт. Оттон оппутугар иһин бэлэммит. Өссө һэлээркэ кэлэрэ буолла диэн эрэнэ күүтэбит. Ленскэй оройуонугар элбэх сөҥүү түһэн уу таһыма үрдээһинэ бэлиэтэнэр. Ол курдук ыксаллаах быһыы-майгы биэдэмситэ иһитиннэрэринэн битиим бөһүөлэк анныгар уу таһыма 830 сантиметрга тиийбит. Көрдөрүү салгыы 905 тыһыынча сантиметрга тиийэ үрдүүрүн специалистар сабаҕалыыллар. Онтон Пеледуй бөһүөлэг аттыгар 935 сантиметр уу таһыма бэлиэтэммит. Итиэннэ тыһыынча сүүс сантиметрга тиийэ үрдүүрүн билгэлииллэр. Исписэлиистэр сыаналыылларынан намыһах турар оттуур сирдэр, нэһилиэнньэлээх пууннар сотору кэминэн ууга барыахтарын сөп. Ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтэ Ленскэй оройуонун олохтоохторун сэрэхтээх буолуу дьаһалларын тутуһарга ыҥыраллар. Ол инниттэн сыаналаах маллары, докумуоннары эрдэттэн дьаһанан, ону тэҥэ тыа хаһаайыстыбатын кыылларын үрдүк учаастакка көһөрөллөрүгэр ыҥыраллар. Сунтаарга айылҕа уларыйыытын содула сытыы кыһалҕаны үөскэттэ. Бэҕэһээҥҥи ардах кэнниттэн Бүлүү эбэ биэрэгэ хас да сиринэн сиҥнэн түстэ. Кутталаах көстүү суол-иис алдьаныытын эрэ муҥурдаммат, олохтоох дьон олоҕор быһаччы кутталы суоһуур. Бу туһунан Ньургуяна Григорьева кэпсиир. Сунтаардар Бүлүү эбэ үрдүгэр, уйгуга, быйаҥҥа олоробут диибит эрээри, бу эмиэ тус кыһалҕалардаах, холобура, күн бэҕэһээҥҥи уһун унньуктаах, тохтообот ардах содулугар бу көрөргү курдугуттан Бүлүү эбэ сүнньүнэн, биэрэгинэн, утахас тэһиринэн сиҥнэн түстэ, оннооҕор бу айан суолун кытта быһа түстэ. Уоннаттан бу ардах ыйдааҕы нуорманы куоһарда дииллэр. Бу алдьаныы чааһынай секторга балтараа миэтэрэ чугаһаата. Ону таһынан манна уот ситимин тирэхтэрэ тураллар, водоканал линията ааһар. Онон дьон олоҕор, доруобуйатыгар быһаччы кутталы суоһуур. Хаасайа бу өрүспүт манна кэлэн устан бу мууһун бөттүнэн оккон ааһар барыта. Бу өттүн оккон оккон аннара барар буолаа дьэ өрүспүт батта. Үөһэттэн түһэр бу биһиэнэ өрүспүт. Аха ону буоллаан быһыл наайы кыччыы турар, биэрэгин хуурайа турар. Ото бу ардахтар кэннилэриттэн маннык араас туохтар буолааччылар гынан баран кыра буолааччы киниэнэ хайа көтөөччү. Ону месситиэр онно буор кутаммыт иһин оҥорооччубут. Урут да маннык ардахтар түһэр этилэр, ол эрээри маннык улахан алдьаныы бастакы, ол аата сир тутула биллэ кэбирээн маннык быһылаан үөскээтэ. Маннык буолан хаҕалаабыта бэсиин хаҕаланыы эмиэ ити бу мантан дальше эмиэ иккииргэ быспыта. Онон бу эбэбит биэрэгэ ылтан хылаай иһиннэр элбээн элбээн иһэр курдук көрөбүт уонна бу туох эрэ миэрэ ылыахха наада диэммит хамыыһыйа тэриллэрэ буоллар, мунньахтар буолаллара буоллар уонна берег укрепление үлэтэ барар буоллар диэммит баҕа санаалаахпыт онтон эрэнэбит оннукка. Бэйэм буллаан ото өрүс үрдүгэр олохтоох буолар быһыытынан ото күнээйи кэтээн көрөбүн тыһылаайы чугаһаан чугаһаан иһэр. Билин дьиэ минньүөр лично эмиэ аппалынан эрэр, эмиэ хайдан эрэр. Тэрбэх хиринэн хайда турар. Олохтоох депутаттар уонна нэһилиэк дьаһалтата түмсэн бу кыһалҕаны туоратыыга туох үлэ барыахтааҕын көрөллөр. Сир арыый куурдаҕына маҥнайгы уочарат бэйэ күүһүнэн суолу-ииһи өрөмүөннүөхтэрэ. Ол эрээри бу уһун үйэлээх быһаарыы буолбатах. Манна өрүс биэрэгин бөҕөргөтөр анал хаачыстыбалаах улахан таһымнаах үлэ барара ирдэнэр. Манна киһили оҥоруохха наада бу. Проект оҥорон Предпроектная үлэбитин бар, манна Министерство экологии бары билсэн үлэлэһэ сылдьабыт. Тобу үп-харчы туох буолан пока ити проект оҥоһуллуон наада бастан. Бастатан туран проект оҥоһуллуон наада, ол гэнтэн ити программа, федеральная программа киирэ үлэлэһиэххэ наада. Манна урут уруккаттан туруорсар боппуруоспут. Бу кыһалҕа олохтоохтор уонна үрдүкү салалта холбоһуктаах күүстэринэн эрэ быһаарыллыан сөп. Дьиҥэ, Бүлүү эбэ биэрэгин харыстааһын кэскилбит туһугар. Ньургуйаана Григорьева, Ярослав Филиппов, Сунтаар. Саха Республикатын ыччат дьыалаларыгар уонна социальнай коммуникацияларга министрэ Петр Шамаев Судаарственнай Дума быыбарыгар бэйэтин кандидатуратын туруорда. Бүгүн кини докумуоннарын 190 Дьокуускайдаа биир мандааттаах округтааҕы быыбардыы хамыыйаҕа туттарда. Бүгүҥҥэттэн кини биир ньыгыл баартыйаттан депутаттыырга хандьыдаат быһыытынан үлэтин саҕалаата. Докумуоммун туттардым, барыта этэҥҥэ ааста. Адамантаатын округка депутатынан баран эрбин, 190 нүөмэрдээх округтан биир ньыгыл партия аатыттан махтаныам этэ партияҕа уонна миэхэ итэҕэйбит бу барыллаан куоластааһыҥҥа итэҕэйэн миэхэ куоластарын биэрбит дьоҥҥо республика олохтоохторугар инникитин элбэх үлэ кэтэһэр дьону кытта кэпсэтии. Маны сэргэ бүгүҥҥү күҥҥэ Судаарыстыбаннай Дума быыбарыгар кандидат быһыытынан докумуоннарын Яблоко партияттан Анатолий Ноговицын уонна Коммунистар партияттан Аян Васильев туттардылар. Санатайта Государственнай Дума быыбара үс күн устата балаҕан ыйын 18 күнүттэн 20 күнүгэр диэри ыытыллыаҕа. Дьокуускайга Боотур Республикатааҕы добровольческай этэрээт байыастарын төрдүн биирис бөлөҕүн анал байыаннай дьайыы сиригэр атаардылар. Балтараа ый устата байыастар тактическай медицинэҕэ, инженернэй дьыалаҕа уонна холбоһуктаах дьайыылары оҥорууга бэлэмнэнии кууруһун ааспыттара. Ону тэҥэ бу күн пилота суох көтөр аппарат симулятордарын кылааһын официальнай арыллыыта буолла. Онон билигин үөрэх материальнай-техническэй базатын күүскэ тэрийэллэр. Саҥа оборудование көмөтүнэн курсааннар дроннарынан көрдүтэргэ уонна салгын разведкатын ыытарга үөрүйэхтэри босхо уонна куттала суох баһылыырга кыах биэриэҕэ. Билигин манна оттон уолаттары бэлэмниибит, дьарыктыыбыт. Военно-тактическая подготовкаҕа үксүн туохха уурабыт медицинаҕа. Самопомощь, до, до врачебной медицинская помощь. Вот. Ну, курдук, оттон военно-тактическай өттүн эмиэ дьарыктыыбыт. Уонна БПЛА, билигин үксүн БПЛА сэриитэ, ол иһин БПЛАны дьарыктыыбыт үксүн туохтаабыт. Вот. Дьоннор кэлэн дьарыктаналлар, бараллар. Оттон үчүгэй диэн уже эмоционально, психологически бэлэм настройкалаан. Дьокуускай куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара төлөбүрэ суох доруобуйаларын бэрбиэркэлэниэхтэрэ. Кэлэр күннэргэ киин пааркаҕа Таалай күөлгэ уонна куорат пляһыгар сылдьан Вишка, Вичка, Б уонна С гепатиттарга сифилис уонна сэллик ыарыыларыгар анаалыс туттарыахха сөп. Аахсыйаны СПИДы сэрэтэр уонна хонтуруоллуур республикатааҕы киин тэрийэн ыытыаҕа. Специалистар диагностическай анаалыстары 15 мүнүүтэ иһигэр оҥороллор, бу ыарыыларта хайдах харыстаныахха сөбүн туһунан ыйытыыларга хоруйдууллар. Медиктар санаталлар эрдэттэн диагностикалааһын эмтэниини саҕалыырга уонна чугас дьоннорун харыстыырга көмөлөһөр. Инфекционнай ыарыы биһиги республикатыгар аччыырын туһугар биһиги кииммит маннык куорат киин площадкаларда хаммыт араас тэрээһиннэри ыытабыт. Оннуттан биир тэрээһиммит бу экспресс-тестирование буолар. Манна ким баҕалаах кэлэн, бэйэтэ тарбаҕыттан хаан туттаран, бэйэтин бэс инфекцияҕа статуһун билэр. Ол курдук гепатит БЦ, ВИЧ, сифилис уонна туберкулез. Анализ былааны биһиэхэ тарбахтан хаан ылаллар, ыарыыта суох, 15 мүнүүтүнэн түмүгэ биллэр. Николай Гоголев аатынан кырдьаҕастар итиэннэ аҕам саастаахтар доруобуйаларын туругун чөлүгэр түһэрэр отделение Сыдыбылтан Бүлүү куоратыгар көһөн киирэн үлэтин саҕалаата. Ол курдук сынньанааччылар мантан инньэ саҥа тупсаҕай аныгылыы тутуулаах дьиэҕэ кэлэн 10 күн устата чэбдигирэн тахсыахтара. Бүлүү куорат олохтооҕо, үөрэҕирии бочуоттаах бэтэрээнэ Ирина Потапова балаҕан ыйыгар 91 сааһын туолуоҕа. Онуоха аҕам саастаах киһи сынньанаары, доруобуйатын туругун тупсараары чөлүгэр түһэрэр отделениеҕа биир бастакынан кэллэ. Аан маҥнайгы дьиэтигэр сыдыбылга эргэ баҕайы дьиэҕэ сынньаммытым ону наһаа үчүгэй этэ. Куракка киирэр үһүгүн диэн сураҕы истэммин наһаа үөрбүтүм хата. Наһаа үчүгэй ол иһин эрдэ кыыһым Дьокуускайтан кэлэ сылдьан эрдэ суруттаран бу хаамай первый киирэн олоробут. Уонна үчүгэй баҕайы дьиэтэ-уота ырааһа үчүгэйэ хаҥата наһаа үчүгэй. Николай Гоголев аатынан кырдьаҕастар итиэннэ аҕам саастаахтар доруобуйаларын туругун чөлүгэр түһэрэр салаа Сыдыбылтан Бүлүү куоратыгар көһөн киирэн үлэтин саҕалаата. Ол курдук сынньанааччылар мантан инньэ саҥа, тупсаҕай, аныгылыы тутуулаах дьиэҕэ кэлэн 10 күн устата чэбдигирэн барыахтара. Мин бэйэбэр оттон икки проектаахпын. Гарденотерапия диэн уонна Золотые руки диэн. Ота гарденотерапия диэн сибэккини үүннэрии, үүнээйини көрүү-харайыы. Оттон туох Золотые руки диэн араас оҥоһуктары оҥорооһуҥҥа үөрэтии. Активное долголетие проегынан үлэлиибин. Онно ити аҕам саастаахтарбыт эттэрэ-сииннэрэ куруук туох доруобай буоллун диэн илбийэбин, эмтиибин уонна туох били бэйэлэрин доруобуйаларынан хааччахтаах дьон эмиэ туохтуу массажтыыбын. Бары барыта баар, хас биирдии үлэһиккэ барытыгар биирдии хостоохпут, индивидуальнай, онон наһаа үчүгэй. Отделение күнүскү, манна сарсыардаттан сынньанааччылар араас процедураларга эттэрин-сииннэрин дьарыктыахтара, культурнай тэрээһиннэр элбэх буолуохтара, ону сэргэ сэргэхситэр дьарыктар смена устата ыытыллыахтара. Онтон бу барыта аҕам саастаахтар уһун үйэлэниилэригэр ананар. Александра Хабытчарова, Иннокентий Колесов, Бүлүү улууһа. Сонуну салгыыбын. Дьокуускайга 25 түмэрдээх үөрэх кыһатыгар тутуу үлэтэ тохтообот. Билигин үлэһиттэр бастакы тез истиэнэтин уруутун уонна бетоннааһын үлэлэрин ыыталлар. Сыл бүтүөр диэри дьиэ көҥдөйүн бүтэрэр былааннаахтар. Үөрэх тэрилтэтэ үс мэндиэмэннээх уопсайа 5300 квадратный метр иэннээх сиргэ 360 үөрэнээччи билиини сомсуоҕа. Бырайыак быһыытынан аныгы үөрэх кабинеттара, спортивнай уонна актовай саалалар туруохтара. Онтон тула эргин сүүрэр суоллары уонна оонньуур былаһааккалары тэрийиэхтэрэ. Эбийиэк 2027 сыл ахсынньытыгар үлэҕэ киириэҕэ. Билигин монолитный каркас оҥоһуутун бүтэ бара турар. Бу перекрытие на отметке 3,52 оҥоро сылдьаллар. Оттон үлэ графиги графигынан баран иһэр. Быйыл былаанынан коробкатын туруоруохтаахпыт здание кини. Учебнай класстардаах, спортивнай заллаах, актовай заллаах. Үһэ Бүлүү сэлиэнньэтэ олохтоохторугар үөрүүлээх сонун тиийдэ. Кэтэһиилээх кыраныысса кэҥэтиитин үлэтэ үтүө түмүктэрин иһитиннэрдилэр. Номнуо сэттэ сыланара түгэр Үөһээ Бүлүү уонна Үөдүгэй нэһилиэктэрин депутаттара 4500 гектар сири биэрии туһунан быһаарыыны ылыммыттара. Росреестргэ киллэриигэ олус элбэх сыралаах үлэ барда. Докумуон ситиһиитин кыайа тутан бу аҕыйах күннээҕитэ түмүгүн биллэрдилэр. Саҥа маастар-былааннары оҥорон саҕалаатылар, бу сиргэ сотору кэминэн учаастактары үллэриэхтэрэ, оттуур ходуһалар эмиэ киирэллэр. Онон олохтоохтор үөрүүлэрэ муҥура суох. Бу ааспыт неделяҕа Росреестр Москваҕа Москваннан документ парта хетиһилиннэ. Бу боростой баадьыла буотах уһун киэҥ сырыттан үлэттэн таҕыста. Үһэ Бүлүү эбэтин Бүлүү эбэ муоста тутуллуохтаах. Ол муоста тутуутуттан федеральный трасса буолар. Ол проега экспертизата бүтэн бу үбүн хаччытын кэтэһэ Муоста тутулуна биһи уҥуор баар биэрэккэ эмиэ микрорайонный спальный район курдук оҥоһуллуохтаах. Ол мастер-план киирдэ, билин генплана оҥоһулларын ситиһиэхтээхпит. Одыйын сэттэ сүүрбэ сэттэ күннэригэр Мэйэ-Хаҥалас улуугар дьабыл сэннин иһигэр Чаачыгы сиригэр-уотугар Илгэ стационарнай чэбдигирдэр лааҕырын баазатыгар инженерный прорыв диэн профильнай смена саҕаланан оҕолор 21 күн устата сайыннарын туһалаахтык атаарыахтара. Талааннаах оҕолор инженерия, технология уонна инновация эйгэтигэр киирэн, инники идэҕэ туһалыыр саҥа билиини, үөрүйэхтэри ылалларыгар туһуламмыт ураты кыаҕы биэрэр «Инженерный прорыв» диэн профильнай симиэнэни быйыл Иван Тимофеев аатынан Майатааҕы лицей педагогтара иилээн-саҕалаан ыыталлар. Лицей хаһыс да сылын Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеты кытары бииргэ үлэлэһэн, преподавателлэр кэлэннэр оҕолорго араас интэриэһинэй үөрэхтэри, дьарыктары ыыталлар. Оҕолору микроконтроллеры диэҥи үөрэтэбин, Arduino-ҕа интернет вещей да буоллун, программирование да буоллун, электроника да өттүнэн техническэй специальностька. Техническэй лааҕырга оҕо бэйэтин эрэ булар буолбакка хаҥаны билэн, хаҥа специальностары кытта билсиһэн элбэҕи көрөр, элбэххэ үөрэнэр. Лааҕырга уопсайа 120 оҕо кэлэн сынньалаҥын уонна үлэни бииргэ дьүөрэлээн сайыннарын туһалаахтык атаараллар. Лааҕырга педагогтарга күүс-көмө буоланнар баһаатайынан устудьуоннар сылдьыһаннар практикаларын ааһаллар. Биһиги вожатыйдар бары даҕаны үчүгэй баатык үлэлии-хамсыы сылдьабыт, бары даҕаны бастакы уопуппут буолан, оҕолор оҕолору кытта үлэлэһэр наһаа үчүгэйин бары өйдөөтүбүт. Уонна хаамай сүрүнэ диэн вожатыйдар бары наһаа түмсүүлээхтик, наһаа эйэлээхтик уонна үөрэн-көтөн олох наһаа үчүгдүк үлэлии сылдьабыт. Оҕолор күннэтэ биэстэ тото-хана минньигэстик аһыыллар, үөрэнэллэр, тыа сирин олоҕун билсэллэр, оҕуруокка уонна дьоҕус хаһаайыстыбаҕа күүс-көмө буолаллар. Манна күҥҥэ үстэ үөрэнэбит, үлэлиибит, аһыыбыт, үөрэбит-көтөбүт, оонньуубут, отрядынан күрэхтэһиилэр наһаа интэриэһинэй бааҕар. Бу баарга икки сыл быһа дьабын, уатапына инженер буолуохум баҕарабын. Элбэх баа интенсив бар, Үчүгэй баайдык үөрэтэллэр. Смена чэрчитинэн оҕолору профильнай этэрээттэргэ араараннар, анал үөрэх модуллара тэриллэннэр, инженернэй дисциплинэлэр тэтимнээх форматынан ыытыллаллар. Бу курдук Нуораҕана кэрэ көстүүлээх Чаачыгый сиригэр-уотугар турар Илгэ оҕо сынньанар лааҕыра өрдөөҕүттэн үтүө үгэстэрдээх. Оҕолору үлэҕэ-хамнаска, төрөөбүт сиргэ тапталы, ытыктабылы иҥэрэн, үгүс көлүөнэ ыччаты үтүөҕэ-кэрэҕэ сирдиир. Зоя Герасимова, Мэҥэ Хаҥалас. Таатта улууһун Алампа аатынан Ытык Күөл бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын информатика лааҕырыгар дьарыктанар оҕолор сайт оҥорорго үөрэнэллэр, бэйэлэрэ оонньуу толкуйдууллар. Оҕолор таптаан сылдьар, былдьаһан туран киирэр информатика лааҕыра быйыл үһүс сылын үлэлиир. Салайааччы Яна Павловна, иитээччи Нария Семеновна быйылгы бөлөх кыра кылаас үөрэнээччилэрэ киирбиттэринэн уратылааҕын уонна бука бары олус дьоҕурдаахтарын, баҕалаахтарын бэлиэтииллэр. Чахчы иитиллээччилэр кыһамньылаахтара уонна бу хайысханы олус сөбүлүүллэрэ сирэйдэриттэн-харахтарыттан ырылыччы көстө сылдьар. Биһиги бу лааҕырга кэлэн баран бастаан зарядкалыыбыт, аһыыбыт, оонньуубут, сынньанабыт. Манна кэлэн оонньуу оҥоробут, VR-очки оонньуубут, сайтка оонньуу оҥоробут. Китайскай нейросетька 3D модель оҥорбуппут, он искусственный интеллектка оонньуу оҥорбуппут, бэйэбит оонньууга эмиэ бааллар. Манна оҕолор сайт, сыһыарыы оҥоро үөрэнэллэр, бэл бэйэлэрэ компьютернай оонньуу толкуйдаан, таҥан таһаараллар. Тохсус кылаас үөрэнээччилэрэ доҕордуу уолаттар Васялаах Арыйаан манна элбэх сатабылы баһылаабыттарын, сотору оонньууларын өссө чочуйан, киэҥ эйгэҕэ таһааралларын туһунан үөрэ үллэстэллэр. Миэхэ бэйэбэр команда бар. Ити команданы биһиги анньуу оҥоробут уонна ити анньууну будущем көрдөрүөхпүт. Бу миэхэ как подготовка буоларга курдук үчүгэй мин көрөрбүнэн. Информатика информатиканы сөбүлээн баран бу лааҕырга сылдьам бу. Лааҕырга ылбыт билиилэрин үөрэххэ туһанан оҕолор улуус, республика таһымнаах ааҕыыларга ситиһиилээхтик кытталлар. Жанна Бурмистрова, Таатта. Дьокуускайга Олег Газманов салайааччылаах «Движение Газманов родники» тэрилтэ ыытар. «Родники Дальний Восток» музыкальный фестиваль конкурс чэрчитинэн вокалистар уонна автотолороочулар конкурстара буолан ааста. Кыайыылаахтара «Родники 2 127» уонна «Родники дети» бүтүн Россиятааҕы финалга ыҥырыыны тутуохтара. Финалистары профессиональнай бэлэмнэнии, вокальнай педагогтары, режиссердары, стилистары уонна звукорежиссердары кытта үлэ күүтэр. Бастыҥ кыттааччылар Биробиджаҥҥа түмүк концерга кыттыахтара. Улаханнык мин бэйэм көрдөрөөрү диэбит курдук ырыабын автор, тем более авторскай бэйэм суруйбут ырыабын хадара иһитинэрээри дьоҥҥо-сэргэҕэ диэбит курдук кэлбитим. Урут үөрэтэ сылдьыбыт оттон педагог по вокалу миигин ыҥырбыта, суруйбута. Уонна маннык конкурс конкурс буолаары турар, онно кэлэҥҥин кыттыбаккын дуо диэбитэ. Бэйэм суруйбут ырыаҕынан, авторскай ырыаҕынан именно диэбит. Онтон сөбүлэстэҕим дьэ хайдах убаастаан иҥин. Бары үчүгэй баайалара, тем более элбэх баҕайы уже бар артыыстар. Бу чааска тахса сонуну түмүктүүбүн салгыы сэмсэ тылы рубриканы көрөгүтүөрүн гырабыт. Чекин болу көсөкө. Урукку биэриилэрбэр бу Украина ыраах тэбэр дроннарынан сэбилэммитин туһунан эһиэхэ кэпсээн турабын. Ааспыт нэдиэлэҕэ Украинаттан 2400 2700 километр ыраах ытар сиргэ Омскайдааҕы ньиэби таҥастыыр хобуоту кытта ыттылар. Хирбит дойдубут иэнэ манна хайдара эмиэ абырыы хоннуора алдьатар. Бачча киэҥ дойдуга ПВО-нан барытын биһиги сабар кыахпыт суох. Аны иккис курдук бачча ыраах тиийбэт ини диэн үгэс курдук халы-мааргы сыһыан итиннэ эмиэ төрүөт буолар. Нууччалыыта били авось диэн. Түмүгэр бензиммит кырыымчык буолла. Вице-премьер Новак Путиҥҥа дакылааттыырыгар балаһыанньаны быһаарыах буолан эрэннэрдэ. Биир курдук таска атыыны сарбыйдыбыт. Иккис курдук быстах кэмҥэ ити бензини тастан киллэрэр буоллубут. Билиҥҥитэ Индияттан 60 тыһыынча тонна бензин кэлэн иһэр үһү. Онтон Белоруссияттан 70 тыһыынча тонна кэлиэхтээх дииллэр. Казахтар атырдьах айыгар диэри 50 тыһыынча тоннаны бензини ыытыах буолбуттар. Инньэ гынан хобуоттар өрөмүөннэниэхтэригэр диэри наһаа аймамматахпытына тон син чөлбүтүгэр түһүөхтээхпит. Бачча ньиэп үрдүгэр олороммут бензинэ суох хааларбыт айыыта бэттиэххэ. Көрөгү курдук өстөөхпүт ыарыылаахтык ытырар, манна сыал-сорук экономическай кризиһи таһааран, дьону уулуссаҕа таһааран, сэриини бэйэлэрин условияларыгар тоҥорор санаалаахтар. Оччотугар анараа балаһыанньалара хайдаҕа диэн ыйытык туруоруохха. Украинаҕа бэйэлэрин НПЗ-лара суох, бензини барытын тастан Европаттан киллэрэллэр. Ол иһин биһи дронщиктарбыт анарааҥҥы бензин хаправкалыыр станциялары суоһара сатыыллар. Уопсайынан кэнники кэмҥэ аракыатаннан ытыыбыт балайда күүһүрдэ. Киев анныгар сытар аракыата ыскылаата салгыҥҥа көппүтүн көрбүккүт буолуо. Зеленскэй патриоттарбыт бүттүлэр диэн айманар. Аракыаталара Трамп НАТО саммитыгар эрэннэрбит лицензиятин патриот оҥорор лицензияны биэрдэҕинэ даҕаны икки сылынан биирдэ бэйэлэрэ оҥоруохтара диэннэр сыаналыыллар эбит. Телеграф диэн хаһыакка Украины Крымы отой хаайан арыылаата дииллэр, бензиннэрэ тиийбэт эҥин диэн төһө да үөрдэллэр, күһүҥҥэ диэри Арассыыйа ПВО-тун күүһүрдэн бөҕөргөтөн итини быһаарыахтара диэн суруйбуттар. Аны Залужнай эмиэ ити хаһыакка анаан ыстатыйа суруйбут. Ыстатыйатыгар Арассыыйа кыайтаран эрэр дииллэрэ һымыйа, бытаххай кыайыылар стратегическай кыайыыны кыайан аалбаттар диэбит. Украина балаһыанньата син биир ыарахан диэн бу генерал билиммит. Кини этэринэн, икки өттүттэн фроҥҥа батыллыы буолбут үһү. Эбиитин арҕааҥҥылар киҥир-хаҥыр хаҥарсалларыттан сылтаан бу уһун-киэҥ Украинаҕа көмө баар буолуо диэн ыарахан диэбит киһибит. Оччотугар халлааҥҥа эйэлэһии бу ыраахтан тыаласпаппыт диэн биһиэхэ билиҥҥитэ эмиэ табыгастаах курдук буолан тахсар. Ол эрэн, Ким бастакыннан чыпчылыйар, ким бастакыннан тостор диэн ыйытыкка хоруйа атын буолуон сөп. Экономическэй ыгыыны Арассыыйа норуота тулуйабыт дуу диэн, биитэр уота-күөһэ ититиитэ бараммыт Украина аны кыһыҥҥа диэри чугуйар дуу диэн ыйытык хааллар. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.